I was blessed by the story of the prodigal son. Ngabusiswa indzaba yendvodzana yelahleko. Kutsi it's actually the son that cut the ties, not the father. Kutsi kahle kahle bekungulomntfwana lowashiya lo babe. Not the father. Hayi lo babe. When it came to the father, the relationship was as good as it Nakufika kulo babe lebudlelwane babo bobabili bebukahle. But it's the son that was like, "I'm going to forget about home." Kodvwa ngile ndvodzana leyethe mina ngitokhohlwa ngasekhaya. That's why when the son came, Kungako lesikhatsi indvodzana ibuya. He's like, "Let me be a slave." Wathi kungcono ngibe The sigcila. father was like, "Huh?" Lo baba wathi No, cha that's impossible. akwendeki lo. Not you. Hayi wena. It's the same story with you. Indzaba lefanako naleyakho. It's the same story with you. Indzaba lefanako naleyakho. Ah, my son, you are home. Back Ah, home. Ndvodzana yami My sowubuyile. daughter, you are back home. Ndvodzakati yami sowubuyile. Sibayeni. Le bengiyibekile. Bengiyibekele yena. That's your story. Amen. Nawe indlalifa. Umsebenzi wakho kudlalifa. When you are an heir, your job is to just inherit. Mawuyindlalifa, When you are the heir, idlalifa. Inherit. Stop with the other things. Yekela lokhu lokunye. Isaiah 58. Isaiah sehluko 58. Oh Jesus. "Wherefore have we fasted? Say they, and thou seest not." Verse 3. "Wherefore have we afflicted our soul, and you take no knowledge? Behold, in the day of your fast, you find pleasure and exact all your labors." Verse 3. Babuta bathi sizileleni kudla wena wangete wakubona lokho sitithobeleni wena wangete wanaka noko ngelilanga lenu lekuzila kudla nenda njengekutsandza kwenu. Noko ngelilanga lenu lekuzila kudla nenda njengekutsandza kwenu nicindzetele tonke tisebenti tenu. Wow. Let me read in the Amplified. "Why have we fasted, they say, and you do not see? Why have we afflicted ourselves, and you take no knowledge of it? Behold, on the day of your fast, when you should be grieving for your sin, you find profit in business, and instead of stopping all work as the law implies you and your workmen should do, you extort from your hired servants a full amount of labor." These guys are asking God, Laba bebabuta uNkulunkulu. "Lord, we are fasting, Nkosi siyazila. But it's like you are not seeing. Kodwa kungathi awuboni. We are calling out to you, Sibebetela kuwe. But your ears are blocked. Kodwa tindlebe takho tivalekile. What's going on?" Kwentekani? They are asking, Bababuta. "Lord, we are fasting faithfully. Nkosi siyazila ngekuthembeka futhi. We are praying faithfully. Siyakhuleka ngakuthembeka. But it's like you pay no attention to Kodwa us." kungathi wena awusinaki. And God says, Bese uNkulunkulu "It's uthi because on the day that you should be humbling yourself, kukuthi ngaleli langa lebekumele ngabe niyatitfoba you do what you want." nine nenda lokuthandzwa ngini. On the day where you should be praying, Ngelanga lapho lebekumele ngabe niyakhuleka asking God for forgiveness, ngicela Simakathe nicela licolo kuSimakathe laying yourselves at the altar, nitibeka phambi kwelilati you are still carrying on the same way you have been doing. Nichubeka njalo ngalendlela benenta ngayo kucala. You rob, you Niyanjonja cheat, Niyalahlekisa. So let's continue. Verse 4. The facts are that you fast only for strife and debate and to smite with the fist of wickedness. Fasting as you do today will not cause your voice to be heard on high. Kuzila kwenu kudla kugcina sekuyimbi nempikiswano, nishayane ngetibhakela tekonakala. Kungeke kulunge kutsi nizile kudla njengobe nenta lamuhla, bese nibheka kutsi livi lenu livakale ezulwini. When you fast to strive and to debate, to fight. Litsini leli Swati? Ngifundza lapha kuverse 4. Kuzila kwenu kudla kugcina sokuyimbi nempikiswano. Niyalwa, niyaphikisana. Instead of me being in charge, you are still in charge. Kunekuthi mine ngibe ngibuse, kugcina sekungini lenenta intsandvo yenu. You are not seeking for my will. Anifuni intsandvo yami. You are doing it for show. Kodwa nendela nje ukuthi banibone. You are doing a ritual. Amen. Nenda lisiko. You are not fasting that you can get my attention. Anizileli ukuthi nibonwe ngini. You are not fasting so that I can hear you. Anizileli ukuthi mina nginive. You are not fasting so that I can answer, I can break through. Anizileli ukuthi mina ngitoniva, ngiphendvule bese ngiyanifohlisa. Simply it's because you are still fighting with your neighbor. Kodwa nje lokho kukuthi usalwa namakhelwane wakho. Unforgiveness. Awuxoleli. Still living in sin. Usaphila esoneni. And you are fasting Futhi uyazila for God to answer. ukuthi uNkulunkulu aphendvule. Is such a fast as yours what I have chosen? A day for a man to humble himself with sorrow in his soul? Is this true fasting merely mechanical? Is it only to bow down his head like a bulrush and to spread sackcloth and ashes upon him? Will you call this a fast and an acceptable day to the Lord? Verse 5. Ngiyona leyo yini inhlobo yokuzila kudla lengiyikhethile mina? Lilanga linye nje kuthi indvodza ititfobe. Lokuzila kwekuthi umuntu akhothame nje kuphela yini? Ngekubhekisa inhloko phansi njengemhlanga nekuthi embathe emasaka atithele ngemlotha. Nguloko ke yini nine lenithi kuzila kudla? Is not this the fast that I have chosen to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that ye break every yoke? Ngiyo lena yini inhlobo yekuzila kudla lengiyikhethile? Akusiko yini kutfukulula tibopho tebubi nekukhumula tintsambo telijoko nekukhulula labacindzetelwe nekwephula onke emajoko? Is it not to deal your bread to the hungry, and that you bring the poor that are cast out to thy house? When you see the naked, that you cover him, and that you hide not yourself from your own flesh? Akusiko yini kuhlephulelana kudla kwakho nalabalambile nekulalisa tihambi endlini yakho nekuthi nawubona lohlubulile umembulele, ungagucukeli labo labayinyama nengati yakho? When the temple was dedicated, Nalithempeli libekiwe, God gave them a promise. uNkulunkulu wabanika sithembiso. Whenever you humble yourself, Wathi lapho nalapho nanititfoba, if my people who are called by my name Uma nje bantfu bami lababitwa ngeligama lami humble themselves, bangatitfoba, I will hear from heaven mina ngidova ngisemazulwini and I will answer them. Futsi ngiyawubaphendvula. Now, what happens is Nyalo lokwenteka ukuthi Israel was looking for a formula Israel bekabuka indlela leyinye to appease God, lekuthi ijabulise uNkulunkulu, but also to continue in their own way, wicked ways. Bese bona bachubeke ngetindlela tabo letimbi. Oh, but God, we are in your temple. Why don't you see? Hawu Nkosi, kodwa sisethempelini lakho, kungani ungaboni? Oh, God, we are praying. Hawu Nkosi, siyakhuleka. God, we are fasting. Siyazila. But you are not seeing anything. Kodwa wena awuboni lutho. God is asking, uNkulunkulu uyabuta, where is the humility part? Ikuphi lengcenye yekutehlisa? I see all the other performance, Ngiyakubona kwenta lokunye, but what about the humility part? Kodwa lengcenye yekutehlisa? I do not see humility. All I see is pride. Angikuboni kutehlisa, kodwa ngibona kutikhukhumela. I don't see humility. I see oppression. Angiboni kutehlisa, kodwa ngibona kucindzetela I see labanye. Fights. I see anger. Ngibona kulwa, ngibona kutfukutsela. I don't see the nature of God here. Angiyiboni imvelo yaSimakadze You are la. Busy with external processions. Nibhizi ngetintfo tangaphandle You are busy with letingakabaluleki. External rituals. Nibhizi ngemasiko angaphandle. But I can't really see the humility in the heart. Kodwa angikuboni kutehlisa phakathi enhlitiyweni. I can't really connect with what is happening with you on the inside of your heart. Angikhoni kahle kuconnecta naloku lokwentekako enhlitiyweni yakho. And God says, when you are fasting, Bese uNkulunkulu athi nawuzila, you are fighting niyalwa among each other. Nilwa nodvwa. Anger, Niyatfukutsela, unforgiveness, anicolelani, grudging, nibambelana cheating amathuba, one another, niyachithelana, talking anyhow, nikhuluma noma doing njani, whatever. nenda noma yini. But oh, ngo-5 siye ethempelini. Oh, hallelujah. Jesus, Father, hear us. But what have you been doing from 6 a.m. before you got to the temple? Kodwa You've been carrying on the normal way. Kodwa solo kube yentani kusukela ngo-6 ekuseni kuze kuyofika sikhathi semthandazo ngo-5? Bosolo kuwenta loku lokujwayelekile. God is saying that's not the fast. uNkulunkulu uthi le akusiyo indlela yekuzila. I want to see justice. Uthi mina ngifuna kubona i-justice. I want to see love. Ngifuna kubona lithando. I want to see care. Ngifuna kubona I want to see forgiveness. Ngifuna kubona kucolelana. I want to see peace. Ngifuna kubona kuthula. If people say they really fasted, Nabathi bantu vele bazilile, I want to see cooperation, ngifuna kubona kuhambisana, working together, kusebenzisana, praying for one another. Kukhulekelana. I want to see love Ngifuna kubona lithando when truly you are fasting. Na impela nizila. Which means that when we are fasted, Lokho kusho ukuthi nasizilile, God sees what's going on with our hearts. uNkulunkulu ubona lokhu lokwenteka etinhlitiyweni tethu. He says, "Share Uthi hlephulelanani to the tini. Hungry, Uthi hlephulelanani kudla kwenu nalabo labalambile. Care for the poor, Uthi nakekelani labaphuyile. Clothe the naked. Uthi gcokisani labo labangcunu. Do not hide yourself from those who are of your own flesh or those in need." Uthi ungabalekeli labo labayingadi yakho nenyama yakho. So when we are fasting, bathandekayo, Sona sizila, it's time to be generous. Sikhathi sekuba mnene. Sikhathi sekupha. Amen. Anikase niyive le. Shaka para, my Father, help me. Oh, Jesus. When it's fasting time, Nakusikhathi sekuzila, it's time to sikhathi sekupha. When we are fasting, Nasizila, it's time to care. Sikhathi sekuthi ukhathateke ngalabanye. Remember, you are laying yourself on the altar. Khumbula ukuthi udibeka You are a phambili kulapho. sacrifice. Uba yi-sacrifice. Uba ngumhlatshelo. Amen. That's fasting. Lokho kuzila. Yabona wena ngilokuzilela. Yabona wena ngilokuzilela wena. Sure. Wena mine so ngilokuzilela mine. That's not fasting. Lokho akusiko kuzila. Maybe that's on the border of witchcraft or something. Yeah? Hunger strike nyana so. Mina ngilokuzilela. Yabona futhi ngaze ngizile. Babe 3 days dry. Lokhu longenta kona. Hey, dongiva kahle. Ngikuzilela mina. God says, "No, that's not fasting." uNkulunkulu uthi cha, akusiko kuzila lokho. Humble myself. Uthi dithobe. When I see a need, Nangibona sidingo, I participate. Ngiba ingcenye. I bless. Ngiyabusisa. See any oppression, Ngibona kucindzeteka, I liberate. Ngiyamkhulula. I do the opposite Ngenda lokuphambene. To what the enemy is doing. Ngenda lokuphambene naloku lokwentiwa sitha. I don't have time to get angry. Ngide isikhathi I don't have time sekuthukuthela. to debate. Ngide isikhathi I don't have time to sekuqhudelana. fight. Ngide isikhathi sekulwa. But I have time to read the word Kodwa nginesikhathi sekufundza and livi. time to pray. Nginesikhathi sekukhuleka. Because fasting is a way to get God's attention. Ngoba kuzila kuyindlela yekubukwa nguNkulunkulu, yekudvonsa uNkulunkulu ukuthi akubuke. Do we want God's attention? Ingabe siyafuna ukuthi uNkulunkulu asibone? Do we want God's undivided attention? Ingabe siyayifuna i-attention yaNkulunkulu na? They are asking him here. Lana bayambuta. We are fasting, but you take no notice. Bathi siyazila kodwa wena usinaki. Do you want God to take notice of you? Ingabe uyafuna ukuthi uNkulunkulu akunake? The principles are right here. Nayo imigomo nemibandzela. Give food to the hungry. Nika kudla kulabo labalambile. Uyachamuka ulambile, brother longakazili. Lakakho plate balibekile. Here comes a brother who hasn't fasted. Your Uthi plate is leli put there. ngiyolibamba ntsambama. And you go like, "This one I'm gonna get afternoon." Anibamba. Ehhe. Leli ngilibamba leli lami lantsambama leli. But someone is hungry. Kodwa kunemuntu lolambile. No, this one is mine. Uthi hayi leli lami. Share with the hungry. Hlephulelanani kudla nalabo labalambile. Then your light will break forth as the morning, and your health shall spring forth speedily, and your righteousness shall go before you. The glory of the Lord shall be your reward. Ngulapho ke kukhanya kwakho kuyawugcama njengekukhanya kwekusa. Sisekugcama wena ke manje. Amen. Njengekukhanya kwekusa. Jo. Nekuphiliswa kwakho kuyawuvela masinyane. Ngibani lothe bengigula? Who said I was sick? But somehow Kulunga kwakho ke kuyawube sekukuhambele embili, sekukuhambela embili. Bukhosi basimakadze buyawuba sivikelo sakho lesingemuva So kwakho. it's like he is drawn So kungathi uNkulunkulu uyadvonseka to this Hey, person seeking hey. his attention. Amen. Come on. Like Kungathi uNkulunkulu udvonseka kulomuntu lebekafuna ukuthi amnake. Lithe livi, those who humble themselves, they shall be lifted. Lithi livi labo labatitfoba phansi kwasimakadze So bayawuphakanyiswa. kugcama uNkulunkulu kuwe. Amen. God is the one who breaks forth his light through you. So uNkulunkulu nguye logcamako kuwe. He's attracted to you. Uyadvonseka kuwe. YeJesu. Tindzaba tekuzila leti. Amen. Uyachakaza. You become healthy. Uyaphila, umtimba wakho uyaphiliswa. If you are sick in your body, health. Nangabe bewugula emtimbeni wakho, kuyaphila. Angikhulumi ngenganekwane. This is not a hearsay. I know. Hey. I know what I'm talking about. Ngiyathi ukuthi ngikhuluma ngani, man. He says, and his glory. Uthi nenkatimulo yakhe. Bukhosi bakhe. Then you shall call, and the Lord will answer. Kuthi uyawumemeta, Simakadze akuphendvule. You will cry, and he shall say, "Here I am." Uyawukhala ucele lusito, athi yena, "Ngilapha." If you take away from the midst of the yoke and the putting forth of the finger and speaking vanity, Nawususa lijoko lekucindzetela nemino lekhombako nekukhuluma ngenzondo. Uthi uNkulunkulu na ufuna i-attention yakhe, ayisisikhathi sekupointa labanye, ngiloya, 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 wente lokwa nalokwa, ya wena, wena, no. God says, if you want my attention, it's not time to point fingers. It's not time for speaking vanity, kukhuluma lide. Amen. Some people are fasting, but they are still lying. Kunebantfu labazilako kodwa solo bacamba manga. Uzilile mara ucambe banga. And if you draw out your soul to the hungry and satisfy the afflicted soul, then shall your light rise in obscurity, and your darkness shall be as the noonday. Nawutinikela ekondleni labalambile, wenetise tidzingo talabacindzetelwe, ngulapho ke kukhanya kwakho kuyawuphuma ebumnyameni, kukukhanyisele, nebusuku bakho buyawufanana nasemini. So when you are fasting, don't turn away from the need of the needy. Sa nawuzila ungasuki. Nasizilile, asinakeni tidzingo talabeswele. Amen. And the Lord will guide you continually and satisfy your soul in drought and make fat your bones. And you shall be a watered garden and like a spring of water whose waters fail not. Simakadze uyakuhola njalo, uyakwenetisa tidzingo takho eveni lapho libalele likhipha inhlanti emantini. Uyakuqinisa emathambo akho, uyawuba njengengadze lene Uyawuba njengengadze. Uyawuba njengengadze leniseleke kahle nanjengemtfombo lapho emanti akhona angomi. He will guide you continually, Uthi uyawukuhola njalo, satisfy your soul. Uyawunetisekisa umphefumulo wakho. He meets all your needs. Uyawuhlangabetana nato tonke tidzingo takho. He. Yena. So when we are fasting, we are not fasting for the breakthrough, So nawuzila, awuzileli lokufohla for the nalempumelelo, blessing, awuzileli for the car, lesibusiso, awuzileli for the lemoto, house, for the husband, for the lelikhaya wife. noma lendvodza noma lomfati. We seek Him, Kodwa sifuna yena, His face, His attention. Sifuna buso bakhe nekunakwa nguye. Then He Bese yena satisfies. bese uanetisekisa. Then He Bese yena provides. Abonelele. Then He blesses. Bese yena abusise. And they that shall be of thee shall build old waste places. You shall raise up the foundations of many generations, and you shall be called the repairer of the breach, the restorer of the paths to dwell in. Amen. Bantfu bakini bayakutivisa tindzala takadzeni. Awuvusa tindzala takadzeni. Bayawumisa tisekelo tasendvulo. Wena uyawubitwa ngekutsi ungumvusi wetindvonga letiwile. Ayi. Umlungisi wetitaladi kutsi tibuye tibe nemakhaya. Uyawuba ngumvusi wetindzala. Amen. Repairer of the breach. Restorer you shall be. Wena. 14. Then you shall delight yourself in the Lord, and I will cause you to ride upon the high places of the earth, and feed you with the heritage of Jacob your father, for the mouth of the Lord has spoken. Ngulapho uyawutfola khona ke kujabula kwakho kuSimakadze. Ngiyawukwenta ukhuphukele eticongweni telive, ube nenala, udle nelifa leyihlomkhulu Jakobe. Umlomo waSimakadze sewukhulumile. You will access places that a normal person cannot access. Uyokhona kungena etindzaweni lapho umuntu lojwayelekile angeke akhone kungena khona. You will access information that no commoner has access to. Uyothola tindzaba leto umuntu nje langeke atithole. God says, "I will connect you." uNkulunkulu uthi mina ngitakuconnecta. Humble yourself Titfobe before the sight of the Lord, phambi kwaSimakadze, and you shall be lifted up. Kulapho utawuphakanyiswa khona. When we are fasting, church, Nasizilile, it's not time to debate with people. Akusisikhatsi sekuphikisana nebantfu. It's not time to be busy with things of the world. Akusisikhatsi sekuba busy netintfo temhlaba. Asibuki ukuthi isikhathi singasihambisa kanjani. We're not trying to lose time so that at least ngo 5 o'clock I can go to prayer. No. I'm looking for His attention at every minute, every moment. Kuso sonke isikhatsi ngisazila ngibukana nekuthi yena anginake. I make it a point that in my mind, Ngenta sincumo engcondweni yami, I think about Him. Ngichubeka ngicabange ngaye. I make it a point Ngenta sincumo that even when I'm busy, kutsi noma ngibhizi, I am going to try make time. Ngiyozama kwenta sikhatsi. I'm going to think about God. Ngiyocabanga ngaNkulunkulu. Then your light will break forth. Kulapho kukhanya kwakho kuyawugcama khona. Draw nearer to Him and He will draw nearer to you. Sondzela kuye, yena utawusondzela kuwe. I will keep him in perfect peace, he whose mind is stayed on me. Uyohlala atukwe kuthula lokuphelele loyo lomcondvo yakhe acabanga ngami. Health will be yours, Kuphiliswa kuyaba kwakho. Peace will be yours, Kuthula kuyoba kwakho. Your needs will be satisfied. Tidzingo takho tiyawunetiseka. No lack, Angeke weswele, because He has come. His glory has now covered you. Ngoba yena sowufikile, inkatimulo yakhe seyikwembatsile. You got the attention of the King himself. Unakwe inkosi cobo lwayo. So He says, Be generous. Uthi phani. Be meek. Be gentle. Iba mnene. Be humble. Titfobe. Bless people. Busisa abantu. Don't fight. Ungalwi. Don't argue. Don't Ungaphikisani. Quarrel. Ungaphikisani. Don't use the energy you are supposed to be worshiping me with for other things. Ungasebenzisi le energy lebekumele ngabe uyisebenzisa kungidumisa uyisebenzisele letinye tintfo. Do you know, bathandekayo, ukuthi there is something called a word fast? Amen. Where I decide I will not speak negatively. Ingabe niyati ukuthi kunento lekuthiwa kuzila mavi lapho ngincuma khona ukuthi angeke ngikhulume kabi. Anything that comes out of my mouth will be the truth. It will be the word. It will Nanoma yini leyiphuma emloyeni wami kuyoba liqiniso kuyawuba livi. God says, "Lock yourself in there." uNkulunkulu uthi tivalele lapho endzaweni lefihlakele. Refuse Ala. All these other things. Ala tonke letintfo letinye. Refuse wasting your time Ungavumi ukuchitha isikhathi sakho kabi. With other things. Spend it with me, Chitha isikhathi sakho nami. And I will reward you. Futhi mina ngitawukunika umvuzo Matthew lofanele. chapter 6. Mateyu sehluko 6. When you fast, Nawuzila do not make it obvious. Ungayendeli ukuthi ubonwe bantu. Do it in secret, Kwende so that your Father who sees in secret will reward you publicly. Kwende emfihlakelweni kutsi babe wakho lokubona lokufihlakele utawukuvuza phambi kwebantu. Reward. Utawukunika umvuzo. Fasting the right way carries a reward. Kuzila ngendlela lefanele kuthwele umvuzo. A rich reward. Umvuzo lophelele. A good reward. Umvuzo lokahle. Do you want a reward? Uyawufuna umvuzo? Fasting. Kuzila. God's way. Kuzila ngendlela yaNkulunkulu. It's like uyatineka nje. Uthi Nkosi enda lokwenda enda lofuna kwenda. You say, "Lord, do what you want to do." Mahubo 138 Psalms. uthi he will perfect everything that concerns you. Lithi uyawuphelelisa konke lokungawe. Uye kuNkulunkulu unesidingo semali, but uNkulunkulu has seen 100 years from here. You came to God with the need for money, but God has seen 100 years from now. God is busy with your generations. uNkulunkulu ubhizi netitukulwane God is netitukulwane busy with letitako. Needs that have not even risen up to your attention. uNkulunkulu ubhizi ngetidzingo lesekungakafiki nakuwe. Your light is breaking forth. Kukhanya kwakho Your kuyaphuma righteousness kuyagcama. is breaking forth. Kulunga kwakho kuyagcama. Hallelujah. Amen. That is the power of fasting. Lawo mandla ekuzila. That is the power of fasting. Lawo mandla ekuzila. It's not a hunger strike. Akusiyo i-hunger strike. Yes, you will get ima benefits efika. Amen. You're not running away from that. Asibalekeli kuloko. Yakami niyayibona icalile. But spiritual exercise is more beneficial than physical. Kodwa tintfo takamoya tinemvuzo lomkhulu kunatenyama. Spiritual exercise Kwenta tintfo takamoya benefits us more tisinika umvuzo lomkhulu than physical exercises. kunekwenta tintfo tenyama. While I am gaining weight loss, Yebo mina ngisaluza i-weight, but let me have his favor. Kodwa kumele ngibe nefavor yayo. Kungapheleli tikwe weight loss kuphela. Don't end up with weight loss only. I don't, angifuni kuba rewarded ngefigure. Amen. I don't want to be rewarded with a figure only. Lord, give me a figure, but also give me a husband. Balanced equation. Oh, niyathula, anifuni kushada, anilungile ke. Lord, kumele kuhambelane. Amen. Hallelujah. Kumele Amen. kuhambelane. Lord. So fasting opens doors. Sokuzila kuvula iminyango. Connects us with favor. Kusihlanganisa nefavor. Left, right and center. Yonke indzawo. We don't have to move things. Akudzingeki ukuthi simuve It's tintfo. God who moves things for Kodwa us. uNkulunkulu lohambisa tintfo entela thina. In the name of Jesus. Let us stand. So we're not fasting to kill ourselves. Asizileli ukuthi sitibulale. No. Hunger will come, but don't focus on the hunger. Kulamba kuyofika kodwa unganaki lokulamba. Lokunye lenkunakile, sisu sinemanga. The other thing that I've noticed is that the stomach is a liar. Or ingqondo. Or maybe the mind. Or both. Ikutshela ukuthi uyabona nyalo ulambile ungadla indlovu. It tells you that now you are very, very hungry. You could eat a whole elephant. Lapho ngi-11 ekuseni. Hey. Uyabuka lwasho uyoshaya nini 5 yo. Hey. Don't focus on hunger, don't look on it. Ungabuki, ungakunaki lokho. Train your body. Fundzisa umtimba wakho, train Train it. umtimba wakho. Says, look here. Uthi buka la. Listen. Lalela. You will eat. Utodla. But now, Kodwa nyalo. I need to focus on God. Ngidzinga kunaka uNkulunkulu. Chill. Relax. Relax. I need to pray. Ngidzinga ukukhuleka. I will give you water. Ngitokunika amanzi. I will give you a fruit. Ngitokunika isithelo. But let's pray. Kodwa sikhuleke. Umtimba uyalalela tithandwa. The body will listen. Umtimba uyalalela. The body listens. Nayithi inhloko iyashaya. Nge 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 nge. When you're having that headache, take tea. Thatha natha litiya. Natha litiya. Tawuthula ngazi ukuthi ayikazi ibe khona. Or drink water. Noma unathe amanzi. Iye kuphi inyama lele kuphi? What happened? Ngathi ngalelinye ilanga ngifuna ukucedza le story. Ngathi ngalelinye ilanga ngiva ukuthi uyabona la ngilambile ngadla inkomo. This other day, pastor was hungry. Two uyoshaya nini? He felt like he could eat a whole cow. Plate buya la. Ngifuna kulicedza. Phakela phela. Shaya indzaba yami yathi. Asidle. Ngadla 1 spoon. Ngaba sengisuthi. Nangibuka lentsaba ke manje. Manga engcondo. The lies of the brain. Sengiluze ibusiso lengangititholile for the day ngenxa yespoon sinye. Ngiyaconfessa, angithi nine ni right nine nonke la. Mina ngiyaconfessa. Ngespoon sinye. Suits, suits yo. Take water. Take juice. Natha Take a amanzi. fruit. Natha i-juice noma uthathe isithelo. An apple. Noma li-apple. Banana. Noma li-banana. Mara ungayolanza ilori yonke emabanana. Uthe ngizilile. Hallelujah. But drink water. Kodwa natha amanti. It's going to bless you. Tokubusisa. Spend time with God. Chitha sikhatsi Hallelujah. naNkulunkulu. Labo labangakazili, it's okay. Amen. Ngikhuluma nawo labo labazilile. Those Amen. who have not Hallelujah. fasted, it's okay. I'm talking to Hallelujah. those who have fasted. I hope nawe ufundzile something, and I would like you actually to join us in our prayer, fast and prayer, Ngiyathemba ukuthi ukhona lokufundzile futhi singajabula na ungasijoyina so nathi that you will also gain a reward. ukuthi nawe utothola umvuzo. Spiritually, you become stronger, Kamoya uba nemandla especially when you are fasted. kakhulu na uzilile. You become stronger. Uba You nemandla. Pray better. Ukhuleka kangcono. Sisu sigcwele lapho ushanda rabashanda bhe shika rababababaranda. Oh Jesus. When you worship better, you elevate. Angithi ingqondo yakho ayikabuki. You are there. So this is our time. So lesi sikhathi sethu. This is our time. Lesi sikhathi sethu. Hallelujah. Amen. So wena lothi eish yangihlula lenkonzo. Kushaya 9. Kushaya 9 sengidleka ngathi mangaki malofu. Train your body. Look here, body. How about 10? Yeah, how about 10? Asidli ngo-9 namhla. Yeah, uthi asidle ngo-10. Siyodla ngo-10. Train your body. Fundzisa umtimba wakho. Lolo wathi ukuthi udla ngo-1 uthi namhla asidli ngo-1. How about 2? You who knows that you eat And during use one, that time sebenzisa lesikhathi leso. Profitably Sebenzise kahle. To worship, Kudumisa, pray, kuthandaza, read the word. Kufundza livi. Hallelujah. Amen. Asiso sikhathi sekutibulala nasizilile. It's not the time to kill ourselves It's time when to we grow. fasted. Sivale emehlo ethu sonke. Ula kule ndzawo namhlanje. Kristu Jesu awukamamukeli njengenkosi nemsindzisi wempilo yakho. Ngicela kuku-introduce to someone who forgives sin, Ngicela ku-introduce kumuntu locolela tono, who heals, lophilisayo, who transforms lives. Logucula timphilo. Khuleka nami uthi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngiyakwamukela empilweni yami. Ngiyakwamukela empilweni yami. Ngena ube inkosi nemsindzisi. Ngena ube inkosi nemsindzisi. Ngiyavuma tonke tono tami. Ngiyavuma tonke tono tami. Kodwa namhla ngibonga kungithethelela. Kodwa namhla ngibonga kungithethelela. Sengingumfana wakho. Sengimntwana wakho. Tonke tono tami Tonke tono tami tithethelelwe esiphambanweni. Tithethelelwe esiphambanweni. Egameni lika Jesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Asishayeleni Jehovah tandla for this miracle. So amen. Amen. We are done with the service. This is it. So from here you can go and eat. So kusuka lana Sine ungahamba labazilile uyodla. angithi. From here you can go and eat. Amen. Tomorrow, train your mind. Kusasa fundzisa ingqondo yakho. No man, Siqandwa. Let's spend time with God. Asichithe isikhathi Hallelujah. And naNkulunkulu. God will reward you. Futhi uNkulunkulu utakunika Let's raise umvuzo. our hands. Siphakamise intandla tethu. Hallelujah. Thank you, Lord, for this beautiful word on fasting and prayer. Nkulunkulu wami naloyo longakasazile, give them the inspiration to fast, to seek your attention, kubinzisa imisindvo yelive, kubinzisa kulwa kwenyama, and to seek after you. Help us, Lord, in our church. Help us in the body of believers to be vigilant, to go after spiritual things. And Nkosi, strengthen us. Labo Nkosi laba nemitimba lebutsakatsaka. Let strength arise. Let strength arise in the name of the Lord Jesus. Let health arise. Let healing arise. Babe, let this period of prayer and fasting be a. period of astounding miracles. Miracles, signs, and wonders. Kutsi akube kwenteka imihlolo left, right, and center. In the mighty name of the Lord Jesus, Father, we are expectant. We are expectant, Father. We thank you and we bless you. And everybody said, Amen. Hallelujah. God bless you. We have 2 more weeks, ne? Just who said three? Who said three? Just 2 more weeks. Amen. Hallelujah. Mhla ka 28 sine night prayer and it's going to be excellent. Amen. Hallelujah. Just 2 more weeks. 2 more weeks. Siyayigojela. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Jesus loves you. Amen.